Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan kaldığımız yerden Norest oynayacağız. En son Norest'te oyun oynamıştık. Hadi ya, load game diyelim. Yani yüklenen oyun. İşte buradaydık. En son şey diyordu. 2 tane video izlerseniz yeni bölüme geçebilirsiniz diyordu. Durun, ben izleyip geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi interneti kapatabiliriz, yoksa durup dururken reklam çıkar. Bakalım şöyle. Tamam. Objeleri falan toplayalım. Tamam. Devam edelim. Şu parlaklığı da açayım biraz. Gene yolda gidiyoruz. Şekil arabamızla. Aha, yağmur yağıyor. Ama hiç belli olmuyor, biliyor musunuz? Aman. Allah. Öldük deme. Ölmedik değil mi? Ay. Abo. Ne diyorsun? Abi kal. Ay. Ya dur, çıkmak için de. Ama oyun çok iyi değil mi? Kaydedildi. Dur, koşalım. Şu mumu da yakalım. Gerçekten çok yardımcısı oldu mumun. Şöyle gidiyoruz. Ve geçilebiliyor mu? Dur, buradan gidilmiyor, şuradan. Gidilmiyor. Allah Allah. Gidilmiyor oraya. Aynen, tamam. Bakalım ne yapalım. Buraya niye geçilmiyor ya? Aha, burada da bir yer var. Buraya gidiliyor mu? Buraya da gidilmiyor abi. Bakalım. Yok. Allah Allah. Arkadaşlar, bu arada şu an oyun size daha parlak geliyor. Şu an ben hiçbir şey göremiyorum yani. Random gidiyorum. Azıcık gördüğümle şeyim. Aha. Biri güldü. Aha. O ne lan? Ne oluyor? I should go back. Go back. Aha, mum söndü. Ne oluyor abi? Mumu ya. Lan. Lan ölmedik mi hala biz? Şuradan düştük. Abi dur, envanterde. Şöyle. Tamam, hala eşyalarımız duruyor. Onların ne işe yaradığını hala bilmiyorum, ama hala çözemedim. Ama gerçekten önemliler. Eğilmemiz lazım, eğilelim. Tamam. Burada yağmur yağıyor, mumumuz hala yanıyor ve biz mumu yağmura doğru tutuyoruz. Evet. Yakmayalım, bu lazım olur. Bir arada mum erimemesine rağmen şu an elimde duruyor, hiç erimemiş yani. Ne oldu? Spin mi attı o? Aha, araba. Şuna bak, gidelim ya.
Yok değil mi? Aman. Dur bakalım. Hadi hayırlısı. Bakalım bismillah. Aha gene bir araba. Abicim ne kadar araba var? Ana burada ev varmış yala. Allah Allah. Aha. Merhaba, kimse var mı? Selamünaleyküm. Kapı açıldı. Ama oha ya. Oha. Bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. Tamam. Ne bitmez reklamlarmış arkadaş ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşlar ben yorumu açmaya çalıştım. İnşallah açabilirim. Aha. Oo. Yorum açmaya çalışacağım. İnşallah açabilirsem bana korku oyunu önerir misiniz? Ama dur burada bir şey var. Çünkü bulamıyorum. Zor buluyorum. Niye saklanma var bu oyunda? He? Niye saklanma var bu oyunda? Aha, dur. Şurada bir şey var. Boş. Şurada. Ha. Tamam. Hı. Dur burada bir şey var. Aha mum. Eyvallah ya güzel. Arkadaşlar ne kadar aziz Allah deyin. Dur. Şurada bir şey var. Şurada bir çekmece. Ay, şey dolap var, ona da bakacağım. Sesler ne ya? Allah Allah. What a strange. What a strange. Bismillahirrahmanirrahim. Ay fare gitti, gördünüz mü? Aha. Bant bulduk. Koli bant. Allah Allah. Aha. Aha. Bu çok gergin. Aha dur, burada bant var. Niye her yerde bant var abi? Bant ne işe yarıyor ki? Aha benzin. Bu evde kim yıkanıyorsa benzinle yıkanıyorlar. Aha. Şu ne lan, mum mu? Yok. Aç şurayı. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek giriyoruz. Ve orada bir mum ve bir tane saklanma yeri. What the hell? Ana bu şeye benziyor lan. Aha bismillahirrahmanirrahim. Geri koy, geri koy, geri koy, geri koy, geri koy. Bir tane mum var, 3 tane bant var. Yavaş kapat lan. Bu şey ha. Ben bu oyunda fotoğraflarına baktım. Bunun aynısıydı.
bir şey bulduk. Almıyor. Dur lan. Oğlum sen bunu almıyor musun? Neyse boşver. Şunu alır mısın ya? Şunu al ya. Al lütfen al. Allah Allah. Abi şu şeyi alması lazım. Bunu almıyor mu? Sonradan pişman oluyorum çünkü ben. Bak bu sonra da lazım olur bak. İyi tamam sen bilirsin. Aa orada telefon vardı, biz telefonla konuşuyorduk. Unuttuk telefonu. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bir telefonla konuşalım. Ha dur. 10 bitti. Ya dur ya zaten ışık var. My Cold Cal 911. Abi tamam onun şeyi yok işte. Niye almadın ki yani? Mal mısın sen? Şu an oyun benden daha parlak. Ha tamam şimdi alıyor. Salak ya. Allah Allah Allah. Şu telefon görüşmesini de yapayım da oyunu bitireceğim ya. Sonraki bölümde oynarız. Yok almışsın ya. Tak abi tak. Damn. Jeneratör gitti. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.